guys, jadi sekarang unboxing kadonya nih dia. Wow, itu apa namanya? Apa namanya Hanif? Di kamera nih. Nih, pegang Hanif. Wih, keren. Besarnya. Mau ke tukang meja kantor nih. Nih, bawa kami semua benda-benda kasih makan nih. Jadi pelayan kok dulu. Nih, ini lagi nih. Siapa namanya? Ya, buka lagi tuh. Apa namanya nih? Hanif. Sebut namanya, Nak. Ayo. Ini siapa ini? Kakak siapa ini? Hasilnya di kamera nih. Kasih begini. Thanos sih. Ini dia. Thanos. Thanos sih, itu masih tangan nah. Wah, ini. Wih, kerennya. Wow. Siapa ini Hanif? Yang ini. Permen hitam. Warna hitam. Destroyer. Ini kami baju baru. Tukar nih sama meja kantor kan nih. Tukar nih sama meja kantor. Iya, simpan di dalam lemari juga ini.